Helo, Sioned and Welsh. Mae da fi cwestiwn. O, beth yw e? Pam drewes ti dros yma? Achos ges i orders gan fy merch bod rhaid i wisgo i hoff ffrogi ar gyfer pen-blwydd i merch. Annoying. Gorgeous. A pwy yw dy ferch ti? Sioned and Annoying Welsh. Fi'n meddwl pwy yw Sioned and Annoying Welsh. Mae'n sefyll ymlaen i. Right, cari chi, wyt ti'n mam mynd. Fi'n mynd. Cari chi. Tara. Un o ddigwyddiadau mwyaf tymor yr haf yw'r Sioe Frenhinol yn Llanelwedd. Un o brif ddigwyddiadau'r calendar amaeth a chyfle i ni'r ffermwyr i gael ei bant o'r diflastod a mwynhau rhywfaint. Mae gwaith cyflwyno yn parhau i fynef fel arfer ac yn hollol onest, yn 4 diwrnod o baradwys pur yn holi a chyfweld brydwyr a chystadleuwyr gorau'r wlad. I Gary, ddim cweit yr un freuddwyd falle. Fe drian sy'n cael y cyfrifoldeb o arddangos y defaid Balwen, ac ar ddydd llun, fore cynta'r sioe ar y mynedd yn bryn. Oedd hi'n eitha gwylltba. Popeth last minute mae fel arfer dyn ni. Ond fi'n credu gaethon ni bach o delays a traffic a polan. Yearling rams yn ni gyda, so ni'n y class nesaf nawr. A mae rhywbeth ni yn bob class wedyn, siwr. So bore fi si? Bydd eddi. Bydd bach o'r heddi drosod e. A mae'r perchenog yn digon bell. Ydi glei, mae'r perchenog y brysur yn ennill ceiniog neu ddwy ben arall y cylch. Gyda'r gobeith bod y gŵr hefyd wedi gwneud jobyn da o'r paratoi. A phethen o'r goelin dda, y beirniad wrth i'n pendroni a Gary reit yn ei chanol i, ond dechreuad da i'r bore a'r wobr gyntaf i'r hwrdd blwydd. Prowd iawn yn nhw. So far, so good. Yes, ond gewn ni weld, dim yn optimistig o hyn mas. Bonus fydd hyn mas. Mae'r cystadlu ar dan yma heddi a'r dosbarthiadau yn symud yn gyflym iawn. Hoi fach i fi bant o'r ffilmo a chyfle i garw llygad ar bethau. Bore di llun yn stressful. Na fel mae ar bore di llun wastad. Pawb yn trio cael popeth yn barod a tasgu ambell i gair mawr yn dod mas. Ond mae'n ni'n cael nhw mas fan hyn chi moyn o'r ei gorau ynddo fe. Good start i Gary, odi, very good, odi. A hwyr ennill a hwyr blwydd yn clas 2 ennill. Mae'r defaid Balwen yn agos iawn i'n nghalon ac yn draddodiad i ni fel teulu. Teulu mrawd eirian a nynne wrth i'n cystadlu, ond y cyfan oll wedi dechrau adre ar glos ffarm Mae Steilo. Amser o'n i gytre ymlaen, oedd cymydog i ni'n cadw defaid Balwen, a fi'n cofio mynd rawn yn ofnadw o fach, ta'n gweithio chi pwy oedran, a ta'n gweithio chi faint o blynyddoedd nôl, chaeth. Fe'n ormod. Ond blynyddoedd nôl, dechrau serchyn yn ôl bod hynny, a wedyn ar ôl i ni briodi, gofynnes i'r cymydog, oedd eisiau prynu hwrdd Texel a ni eisiau cael Balwen, so swapon ni 2 Balwen am yr hwrdd Texel. A dyna ble dechreuodd y Balwen, a Meinir pethau ni eisiau byd 2 o'r. Mae'r ddoi o'n gysadlu yn erbyn ei gilydd, a ni'n frawd o'r ddoi o'n. Le maen nhw de, dangos fi le maen nhw de. Gyda chystadlu'r defaid Balwen wedi dod i ben, mae gan Gary a'r plant un tasg bwysig iawn i'w gyflawni. Le maen nhw nawr, dangos i fi. Bach o day off o'r i fe, bach llai o waith da fi na beth oedd bore ddo. Ond o'n Meinir wrth i'n gweithio a Sioned moyn capip i weld am presant pen-blwydd iddi, mae'n ben-blwydd i eddi, a mae David a fi mynd i wylio mwy o Kerry Hills. Fe ddaeth Sion Corn a ffeder dafad iddyn nhw dros y doleg, felly rhaid ymestyn y ddiadell drwy ddod â hwrdd da atyn nhw i fridio. O hwnna'n beauty? No. Siwr ni'n mynd un ar e? So mam dyn ni? Os wedi tynnu lluniau rhai gorau yma nawr i mam de fe? Ni'n fideo. Cer di a ffôn de? Ewn ni rown o gymaint bach nawr, reit? A rhywbeth ti licio, newn ni tynnu fideo nhw. De, man e. Fi'n licio hein. Ti licio rein o ti? Pwy un yw ti Sioned yn licio to de? Ti'n ffefryd o ti? A de.
hwnna? Fi nos fi hwnna nos. Ie. Ti'n gweld hwnna, gwyneb hwnna? Lot o fel spots yma, ond ffa. A wedyn, coch hwnna. Na mas, ie. Byddes ti moyn prynu yma? Beth ni'n rili licio so far? Fi'n off i'r ein cornel hwnna. Fi'n credu, reit? Draw ochr draw fyna. O, ie. Rhywbeth yn gweithio fi, reit? Draw gyda'r pobol na, bydd Sion Corn yn siopa. Os wedi ni draw i weld sydd arna, Tore? Ie. Ac mae stwff neis dyn nhw, ia. Go ne, diolch draw i weld sydd nhw, fe? Go! Diolch ne. Mae fe wedi cael champion y siow. Co hwnna? O, hwnna'n beautiful. Mae hwnna'n beautiful, ydw e. Ti'n meddwl byddwn ni sy'n magu beth fel unrhyw bryd, Dafydd? Ti yn, wyt ti? Wyt ti? Da ni'n bachgen yn barod. Da ni'n bachgen yn barod. Bydd rhaid ni gwerthu hwnnw, fe, cael arian. Ie, bydd rhaid i ni. Na beth ti 10 ffin fyna nawr? Dyna fel y ffin, dyna fel. Hwna'n gwrdd? O, mae hwnna'n gwrdd. Da iawn blant. Chwarae teg, bwysig iawn i gadw mam yn hapus. O pan mwydd i heddiw, mae rai fi mynd rownd i chwilio'r defaid gyda ddoen. Rian a Sioned. Dyw chwilio am ddefed ddim i bawb, yn enwedig i groted sy'n dathlu ei phen-blwydd yn 8 mlwydd oed. Yn anffodus, mae ei phen-blwydd yn cwmpo'n ystod y sioe bob blwyddyn. Ond dyn ni ddim di anghofio Sioned fach, mae'r diwrnod ffilmio bron a dod i ben, wynaddo. Helo, Sioned Ann Hywels. Mae da fi cwestiwn. O, beth yw e? Pam drawstes ti dros na? Achos ges i orders gan fy merch bod rhaid i wisgo ei hoff ffrogi ar gyfer pen-blwydd i merch. Annoying. Gorgeous. A pwy yw dy ferch ti? Sioned Ann Annoying Hywels. Fi'n meddwl pwy yw Sioned Ann Annoying Hywels. Mae'n sefyll ymlaen i. Rhaid, car chi, wyt ti'n mam mynd. Fi'n mynd. Car chi. Tara. Unwaith eto, mae'r criw ffilmio'n galw, ond bron a bod yna. Dwi'n gari beth yn glan i'r siow ar ddydd Iau, ar ddydd Mawrth fel arfer. A wna Sioned, mae'r rhain ni'n mynd lan dad. Mae'r rhain ni'n mynd i'r siow heddi, chys pen-blwydd fi yw e, a fi moyn gweld mam. So, ni'n mynd i edrych rhywbeth bach iddi. Chos war y teg, mae'n beth mawr i nhw oed yna, yn dweud pen-blwydd. A fi'n gweithio yn y siow, so mae'n rhan i bach o ffes ohoni fi, war y teg i hi. A na fe, fel am ai. Pan bydd hi'n ddeunaw o dylan yma i ddathlu a joio ei hunan, look out fydd e. Fydd hi'n cael y drinks i gyd am ddim gan ei ffrindiau, mae'n siŵr. Mae cynnu'r canwylla yma'n dipyn o her, ond gawn ni am. Pen-blwydd hapus i ti, pen-blwydd hapus i ti, pen-blwydd hapus i Sioned, pen-blwydd hapus i ti. Hei Pep! Hei Pep! Hei Pep! Hei! Pen-blwydd hapus Sioned!